Dünyada gördüğüm en güzel şehir planlaması, en güzel binalar ve en iyi dekore edilmiş binalar Singapur'daydı. Sonradan böyle sistematik olarak kurulan en iyi ülke olarak biliniyor. Eğer Singapur'da yere çöp atarsanız $1000 cezası var. Kaldırımda mı yürüyorum, parkta mı? İnsanlar böyle yaşıyor. Herkesin Ferrari'si, Range Rover'ı yok Singapur'da. Şuraya bakın abi, bir tane çöp yok. Rüya gibi bir yer yapmışlar. Kendi suyu dahi yok. İçme suyunu Malezya'dan alıyor, biliyor musunuz? 1 kilo kiraz 1000 TL. Bu kadar pahalısını görmemiştim ha. Gördüğüm en temiz Hint mahallesi. Diyor burası çok pahalı diyor. Nasıl gezebiliyorsun Türk olarak? Bunlar hep devletin halk için inşa ettiği binalar. O kadar eğlenceli geldik. Bak olacağı varmış, yine bir şey oldu ya. Video çekerken ne kadar enteresan bir hikaye denk geldi, fark ettiniz mi? This is the first time I have seen a person, father Turkish, mother Singapore. You're gonna... Çünkü burası yasaklar ülkesi aslında. Taksiye binip gidiyoruz ve Singapur gezimiz başlıyor. Herkese Tayland'dan selamlar hanımlar beyler. Ben Deniz Pehlivan, sizlere şu an Tayland'ın Phuket adasından sesleniyorum ama ve lakin bu seferki olayımız çok başka. Çünkü sizi Güneydoğu Asya'daki en pahalı ülkeye götüreceğim birazdan. Peki buna nasıl karar verdim? Hemen hızlıca onu anlatayım. Biraz sonra çünkü aracım gelecek ve beni havalimanına bırakıp ardından 2 saatlik bir yolculukta Phuket'ten Singapur'a direkt uçacağım. Biliyorsunuz daha önceki bölümlerde anlattığım üzere motor kazası yaptığım için 2 aydır Tayland'dayım. 45 gün bildiğiniz her gün kliniğe git gel derken daha bir kere bile yüzemedim. Doktor da bana hala yüzemeyeceğimi ve aynı zamanda Tayland'daki 2 aylık vizemin bittiği için ülkeye giriş çıkış yapmam gerektiğinden dolayı çıkmamın daha iyi olacağını söyledi. Ben de uçak biletlerine baktım. Buradan yaklaşık 100-150 dolara gidiş dönüş, ister Malezya'ya istersen de Singapur'a gidebiliyorsun. Daha önceki bölümlerde size Malezya'nın Kuala Lumpur şehrini gösterdiğim için bu sefer dedim ki Singapur'u göstereyim. Ay demez olaydım ama çünkü burası gerçekten hani eskiden de pahalı bir yerdi ama ben herhalde ya son dakikaya kaldığım için ya da bu pandemiden sonra her yer kafayı yediği için $1000 sadece 4 gün kalacak yeri zor buldum. Ve bu Amerikan doları, Singapur doları bile değil. Diyeceksiniz ki Deniz kardeşim o kadar dünyayı geziyorsun, yani bunun böyle olduğunu bilmiyor musun? Evet biliyorum ama hiç bu kadar olacağını tahmin dahi etmedim. Ben yazın size İsviçre'yi, Norveç'i, Finlandiya'yı, bir sürü yer gösterdim ama bu benim için son nokta oldu. Ama Singapur'u çok iyi bildiğim için ve daha önceden de birçok kez gittiğim için madem böyle bir yükün altına girdik dedim, hazır uçak biletlerini aldık. Sizlere de böyle güzel bir bölüm yapmak istiyorum. Bugün birlikte Singapur'a uçağa bineceğiz, ineceğiz, konaklayacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Yine Malezya'da ve Tayland'da yaptığım gibi size ülkenin ve özellikle ekonomisinin her şeyini anlatmayı planlıyorum. Çünkü Singapur Asya'nın 4 kaplanı olarak bilinen en ekonomiyi iyi örneklerle görebileceğiniz devasa liman kenti olan buranın dominant ülkelerinden bir tanesi ve bahsettiğim bu ülke küçücük İzmir'in yaklaşık olarak 20'de biri kadar bir ülke. Hazırsanız Singapur gezimiz başlıyor. Bana iyi yolculuklar. Sizlere de böyle, bilmiyorum buralara gelir misiniz, gelmez misiniz ama yani gerçekten enteresan bir ülkeyi izleyeceğiniz bölüm için şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Bu arada yine bu gezimde de her şeyi yine açıklamaya yazacağım. Özellikle buralara gelecekseniz, Singapur'a gelecekseniz, oteldir, web sitemin yazılarıdır, planlamalardır, gezdiğim yerlerdir. Hepsini özet olarak açıklamadan da yine her zamanki gibi görebilirsiniz. Hadi bakalım Singapur gezimiz başlasın. Şimdi otelden birazdan çıkacağım ama size bir şey göstermeyi unuttum. Bana inanmayanlar olacaktır. Bakar mısınız şuraya? Bakın. Sort ettim şuradan. İlk önce bir otele bir göstereyim. Nasıl bir yere gittiğimizi görün diye söylüyorum. Bu TL fiyatları bu arada. Şu yani o kadar rezil ki 5.6 olduğuna puanına bakmayın. Çok kötü bir yer. Çadırda kalmak istersem çadır ya 4 gecesi 22.000 TL'ye denk geliyor. Şöyle biraz daha aşağıya indikçe bakın 25, 26, 27'den aşağı otel yok. Şunlar kapsül oteller bile 4 gecesi 30.000 TL. Ya ben Japonya'ya gitsem kapsül otelde kalsam Tokyo'da bu kadar para vermem biliyorum. Videonun başında bunu söyleyeyim size ki ona göre buralara gelirseniz aklınızda bulunsun. Hosteller falan bile 20-30-20 bin TL civarında. Ben yandım, siz yanmayın videosu olsun bu daha çok. Hadi şimdi çantamı alıyorum ve artık Singapur'a yolculuk başlasın. Ve havalimanına gitmek üzere InDriver'dan taksi çağırdım. Şuradan gideyim bir taksi bulayım dedim. Gece olduğu için
1500 baht istiyor, 50 dolar falan yaklaşık olarak. Uygulamadan 700 bahta falan çağırıyorsunuz. Geliyor mesela. Şimdi bir 55 dakika uzaklıkta Phuket Havalimanı. Phuket'in Patong bölgesinden taksi geldiğinde yaklaşık bir saatlik yolculuğumuz olacak ve sonra Singapur'a gideceğiz. Bekliyorum bakayım gelsin adam. 13 dakika sonra burada diyor. Neredeyse geldi sayılır ya. Şu uygulamalar olmasa var ya, o kadar her şey daha zor ki. Eskiden nasıl geziyorduk bilmiyorum dermişim ama son yıllarda her yerde bu uygulamalar sayesinde çok rahat ediyoruz. Birazdan gelecek şuradan. I'm going to Phuket Airport. Thanks brother. Haydi bakalım, şimdi içeriye doğru giriyoruz. Burası uluslararası uçuşun yapıldığı terminal. Benim uçağım şu Jetstar normalde. Yaklaşık olarak 2,5 saat gecikme var. Kontar He. Oradan check-in'i yapalım. Şimdi birazdan bagajı falan vereceğim. Ama özellikle Asya'da çok yaygın olan havayolu şirketleri var. Jetstar, Scoot, AirAsia gibi ve bunlar çok uyguna bilet satıyorlar. Lakin bilet fiyatı kadar da bagaj parası ödüyorsunuz. El mahkum bagaj parası da vermek zorundaydım. Çünkü orada hem biraz uzun kalacağım. O yüzden bagajda almıştım. Aklınızda bulunsun. Böyle bir durum oluyor buralarda. Şimdi bagajları verelim. Akabinde artık ülkeden çıkacağım. Singapur, Tayland, Malezya, mesela Endonezya. Endonezya kapı vizesi istiyor. Bali gerçi de bu ülkelerin hiçbiri bizden vize istemiyor. Böyle 30 gün falan kalabiliyorsun ama Singapur'a şimdi check-in'imi yaptım ve dönüş bileti, otel hiçbir şey sormadılar. Direkt geçiyorum şimdi pasport kontrolden. Bir de bu uçak 3 saatten fazla gecikme yaşadı. O yüzden yolcu hakkım olan yemek verme hakkımı kullanacağım. 15 numaralı kapıda şimdi ücretsiz yemek verecekler. Mesela daha uzun kalsa bir öğün daha veriyor. Mesela çok daha uzun olsa mesela konaklama da vermek zorunda falan, böyle yolcu haklarımız da var. Ben yine bütün bu bildiklerimi ve bu gezinin detaylarını açıklamaya bırakırım. Oradan bakarsınız. Bu kapının arkasından artık ülkeden çıkıp Singapur'a geçelim bakalım. Polisler var. Çok fazla çekmek istemiyorum. Durduk yere şimdi can sıkıntısı olmasın. Ne zaman şu sınırlardan geçsem hep bir içimde şu Meksika'ya girememenin o korkusu vardı ya. Ama artık Amerika vizem var. Sıkıyorsa almasınlar. Valla çok daha rahat oluyor her şey. İnanın bana, yani Schengen ve Amerika vizesi olduğunda birçok sınırlarda böyle daha rahat ediyorsunuz. Gerçi burada ayakkabımıza kadar her şeyi çıkarttılar. Ama pek tabii ki hiçbir soru sormuyorlar. Şimdi şurada bir yerde duty free'lerin olduğu yerde bize beleşe yemek verecekler. Oraya doğru gidiyorum. İçerisi pırıl pırıl, tertemiz, güzel de bir havalimanıymış. Ama asıl en güzelini biraz sonra Singapur'da göreceğiz. Çünkü dünyanın en iyi havalimanlarından bir tanesi Singapur'da. Aa, yemek dağıtıyorlar. Jetstar Air, evet o benim. Hello. Vegetarian with noodles and massaman curry with chicken. This is vegetarian, this is chicken, eh? Yes. Okay. Thank you. Kap. Beleş yemek, beleş yemektir. 30 bin lira otele verdik, bir yemeğin peşine düştük. Vallahi adamlar bildiğin uçaktaki yemekten verdiler. Bakın chicken curry'li pilav var, ekmek var. Şurada küçük bir salata var. Şunda da tereyağı var. Bakalım nasılmış tadı. Yani 3 saat aktarma için bak yemeğe ver. Bizde olsa kavga dövüş çıkar. Evet. Ekmeğe bandım. Abi şu köriyi hiç sevmiyorum ya. Tavuğu için yiyeceğim. Öyle bir şey. İyi. Beğendim. Gece gece yiyoruz ama olsun. Yarım saat sonra uçağı almaya başlayacaklar. Akabinde 2 saat sonra Singapur'dayız. Uçağa doğru geçiyoruz. Artık sonunda alacaklar. Kapın kap. Bye bye. Thank you. 2 ay sonra mont giydim. Biliyordum uçakların ne kadar soğuk olacağını. Çünkü burada 7-Eleven'lar bile buz gibiyken uçakları
Yani böyle olabilecek en soğuk seviyeye getiriyorlar. Hasta olacak kadar soğuk yani. İyi ki almışım şunu. Vallahi donardım. Buz gibi içerisi. Artık buradan ayrılıyoruz. Yavaş yavaş artık uçakta olacak. 1 saat 55 dakika sonra Singapur'dayız. Thank you. O gemileri gördünüz mü? Limandaki gemileri. Abi binlerce gemi vardı, binlerce. Yani dünyanın en büyük, en işlek limanı burası. Ağzım açık bir şekilde böyle cama dayayıp gemileri izledim ve küçücük bir kısmını gördük sadece. Gerçekten çok çılgın bir yere geldiğini hissediyorsun. Ben bu kadar çok gemiyi ne Panama'da, ne Hong Kong'da, ne Japonya'da, ne İstanbul'da görmedim yani. Enteresandı ve buraya geldiğinizde anladığınız bir detay daha söyleyeyim. Havalimanı tamamen burada halılarla kaplıdır Singapur'da ve birçok kişi zaten bu detayı bilir buraya gelenler. Genelde burada gördüm bunu, bir de herhalde Katar'da görmüştüm diye hatırlıyorum. Şimdi burada sabah saat 5 oldu. Tayland'da arada 1 saat fark var. Otele gittim, yattım 6-7. Yemin ederim boşa gitti. Hani günün gitmesine üzülmüyorum da otele boşa para vermiş olacağım. En çok güzel o. Geldik. Hoş geldiniz Singapur'a dostlar. İnanılmaz büyük bir havalimanı burası da. Yani uçak park edene kadar zaten bir 20 dakika falan, 25 dakika parka gelmemiz sürdü diyebilirim. Şimdi de bagaj almaya gideceğim. Ülkeden çıkacağım, sonra bagaj alacağım. Singapur'a girdiğinizde şöyle bir alan kurmuşlar. Herkes burada form doldurmak zorunda. Direkt QR kodunu okutup dolduruyor musunuz? Singapur vatandaşları, hatta çocuklar dahilmiş. Şimdi zaten ücretsiz Wi-Fi var. Ben de şurada bir ara doldurayım onu. Bak bir şey dikkatimi çekti. Formu doldururken artık Türkiye yazıyor. Görüyor musunuz? Eskiden hani Turkey yazıyordu ya. Biz ismimizi dünya genelinde değiştirdik. Burada Türkiye olarak görebiliyorsunuz. Bu ince detayı da, ama çok önemli bir detayı da size canlı canlı göstermiş oldum. Online doldurup gönderdiğin bir form. Sonra buradan ülkeden çıkıyorsun direkt zaten. Çok güzel havalimanı be. Havada zaten dolar akıyor. Bir zenginliği hissediyorsun. Bu havalimanına yılda 50-60 milyon insan yolcu iniyor biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın en yoğun havalimanlarından bir tanesi ve bunun içerisinde 3 tane botanik bahçesi var. Özellikle bir tanesi şelalesiyle ünlü. Bir kelebek bahçesi var, bir de botanik garden var. Şimdi bunları tek tek gezmeyeceğim. Sabahın 5'inde belki bu ülkeden çıkarken gösteririm size, ama aynı zamanda böyle müze gibi bir havalimanı aslında. Ya anlatacak çok şey var yani. İnanın bak, kanala abone olmayanlar olsun, bildirimleri açmayan açsın. Dersimi o kadar iyi çalıştım ki YouTube Türkiye'de belki de canlı olarak yerinde gidip çekilmiş en iyi Singapur vloglarından birini yapacağım size. Ama bir an önce otele gidip bir dinlenmem lazım. Artık bir gündür falan yaklaşık olarak uykusuzum. Yorgunluk başlamadı değil. Burası ayrıcalıklı olmayan insanların sıraya girdiği alan. İlerideki yerde de işte Amerikalı, Avrupalıların hızlıca geçtiği yerler. Biz buradayız. Hiçbir şey sormadılar. Sırayı bekledim, girdim. Bir dayı vardı. Fotoğrafımı çekti. Hoş geldin dedi. Hepsi bu. Artık resmi olarak Singapur'a giriş yapmış bulunmaktayız ama sabah da 5 oldu ama artık ayaklarımın ağrıdığını hissediyorum. Şimdi şuradan bir yerden bagajı alacağım. Havalimanının içerisi var ya, tertemiz kokuyor ya. Bizi yaktın Jetstar. 5 saat gecikme mi olur ya? 5. kemerden bagajlarımızı alalım. Güzel havalimanı. Çok beğendim. Tabii ki bunlar buralarda ücretsiz. Bizdeki gibi hemen paralı değil. Bak bu konuda da değinmek istiyorum. Düşün, yeni gelmişsin, turistsin. Pek tabii ki cebinde bozuk para olmayacak bunu alabilmek için. Bizde böyle bir şey var ama zaten havalimanında dünya para ödüyor insanlar. Bence olmaması gerek diye düşünüyorum. Bak hızlıca alınca insan en azından daha artık tatil moduna girip havalimanının içinde hızlı ve rahat, konforlu bir şekilde hareket edebiliyorsun. Bir de buna para aramakla uğraşmıyorsun. Benim bagajın dışını açmışlar diye tahmin ediyorum. Bir dakika. Bunun kılıfı nerede? Hadi. Vallahi açmışlar.
Nasıl bulacağız şimdi bunu? Kılıfsız bu çantalar mı? Rezil olur. Lan ilk defa başıma geliyor ha. O kadar eğlenceli geldik. Bak olacağı varmış. Yine bir şey oldu ya. Ulan geri dönerken buldum. Helal mi almış vallahi. Buldum. Ya şimdi bu olmasa her yerde bagaja atıyorum. Bak moral bozmayıp gülünce bir şekilde geri geliyor. Hadi çıkalım artık şuradan. Ulan o kadar insan içinden polis gitti beni çevirdi. GoPro ve drone'a baktılar ama bir şey demedi Allah'tan. Gülerek ne yapıyorsun dedi. YouTuber'ım dedim. Baktılar içinde ne var çantan dediler. Ben de hepsini saydım böyle. Dosta güven, düşmana korku salmak için. Sonra baktı ha, GoPro şarj aletlerini görmüş. İyi bir sıkıntı çıkmadı ve de sabah sabah bununla uğraşmak istemiyorum. Şimdi şuradan bir yerden çıkalım bakalım. Bilgi alabileceğiniz information desk vardı. Çatır çatır İngilizce konuşuyorlar. Zaten 3 dili de çok hakimler. Buradan şehir merkezine gitmek de 15 Amerikan dolarına falan geliyor yaklaşık olarak. Bir şey değil yani. Bu kadar pahalı bir ülke için. Şimdi sabah olduğu için ben size aslında sürpriz yapıp o şelaleyi gösterecektim. Bu dünyaca ünlü şelale var ya buradan akan havalimanının yanında diye aslında içinde diye gösterilen ama terminalin karşısındaki bir AVM'nin içinde dedi çocuk bana. Ben hatırlayamadım ve sabah 10'da açılıyormuş. O yüzden dönerken artık Instagram'da falan paylaşırım muhtemelen. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi efendim sabah enerjimizi artık aldıysak buradan çıkacağız. Burada kullandıkları bir uygulama söyledi çocuk. Onu indireceğim. Havalimanında internet olduğu için buradan otele kadar o uygulamayla gideceğiz. Ve dışarıya çıktık. Oh, hava muhteşem. Hiç öyle bunaltıcı bir sıcak yok. Ormana çıkmış gibi hissettim. Şuraya bak. Her köşe başında bunları göreceğiz arkadaşlar. Şuradan bir araç bulup gidelim bakalım. Burası aynı zamanda bir şehir ülkesi yani. Öyle diye geçiyor tabiri caizse. Hem şehir hem ülke olduğu için ve öyle bir planlama yapmışlar ki her yerde park bahçe göreceğiz, yeşillik göreceğiz. Binalar da olacak pek tabii ki ama özellikle mimarlar ve peyzaj mimarları bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu YouTuber'lar var ya, bu YouTuber'lar hep kolpa ya bak. Hani sigara içilmiyordu, daha hemen çıkar çıkmaz böyle bir alan gördüm. Smoking area, şaka diyorum pek tabii ki. Sadece belli başlı, Japonya'da falan da öyleydi. Belli başlı alanlarda sigara içebilirsiniz. Yani gideyim de sokağın ortasında püfür püfür sigara içeyim diye bir durum söz konusu değil. O yüzden sigara içmenin dahi yasak olduğu ülke olarak söylense de aslında izinsiz sigara içilen alanlar dışında aslında sigara içmek yasak. Bak gelir gelmez bu bilgiyi de verdim. Şimdi birazdan taksiye binip gidiyoruz ve Singapur gezimiz başlıyor. Türkiye ya İstanbul. Direct from Turkey come here? No, I was in Thailand. Ah, okay. My visa was over, so I came here. What is your name? Jamal. Cemal. Jamal. Yeah. I'm Deniz. Yeah, nice to meet you. Selamünaleyküm. Şimdi taksiye bindim. 20 dolar verdim. Every 10 years, normally before the expiry, like maybe balance about 7-8 years, Aha. they will sell off and then they will get the value of scrap value, Aha. and then after that they will top up and then they get the new car again. And you need to pay the tax for the 10-year period, the new 10-year period, Yes, right? correct. Yeah. Wow. Mm. What about the houses? Can you buy a house or the government gives to you? There's two type of housing. This is one the government housing. The other is another one is a private developers. Private developers normally that a condo and apartment by the developers with the full facility. But you need to be rich to buy that one, right? Yeah. Because most of the normal people who are not so rich, they prefer staying at the government Government houses. housing, yeah. But it doesn't belong to them. They just rent it, right? They rent from the government, yeah. And then when you die, the government belongs to it. And you got the contract stated that you only hold the house for 99 years. You see, like 10 years back. yeah, like your car. Yes. You need to change it You need to then. change. Until you die, if you want, you can stay government houses. Yeah. Wow. But the government was smart. Like the car is 10 years, but the house they give you 35 years. 35 years. After 35 years, they will tell you, okay, this block, this flat gonna be demolished. Then you gotta move in another house. Ah, You know what I see your point. So after all, it never belongs to you. You never belong to yes, it never belong to you.
Let me grab my bag, okay? Ah. Kartla ödeyebiliyorsunuz ve sadece 16 Singapur doları tuttu, yani 10 dolar gibi bir şey. Ulan çok güzel adam da. Çok güzel sohbet ettik. Hadi. Aleykümselam. Bak hala selam vererek gidiyor. Hadi bakalım. Bizim otel buymuş. Görelim 30 bin liralık oteli. Anasını satayım. Batırdınız beni lan Singapur. Şöyle bayağı lüks bir yerdeydi. Bayağı kalite kokuyor zaten. 15. kattayım. Hayatımda bir otele verdiğim en çok para. Let's go check it out. Artık ses tonum kısılmaya başladı ya. Yorgunluk çöküyor. Ay kolum. Bayağı en üst kattan vermiş bana yalnız. Ulan yoksa en pahalı odayı mı aldım gidip de? Çünkü kalacak hiçbir yer yoktu. Sokakta yataydık. Daha iyi içerik olurdu ama artık 30 küsur yaşından sonra çekilmiyor. Eskiden az yatmadık banklarda. Hostelde falan hala kalırım ama o bile yoktu, yani gösterdim mi size? 15-19 bizim otel. Allah. Geldik. Çıkarmayayım. Hadi bakalım ne çıkaracaklar bize. Oha, içerisi buz gibi. Dondum. Yüzüme vurdu soğuk. Geldik odamıza. Oo, bayağı yüksekteyiz be. Sabah burada uyanması güzel olacak. Böyle küçücük bir oda. Yani Singapur şartlarında bence harika. Ben daha da minik yerlerde kaldığım için Japonya'da falan biliyorum yani sığamadığım zamanları. Bak abi, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu çantayı koyacağım. Şöyle oturacağım. Hadi iyi geceler, sabah görüşürüz. Günaydın. Yalandan nasıl uyandım ama. Çok güzel uyumuşum vallahi, yatak falan da çok rahattı ve artık Singapur'a başlayalım. Hava gayet güzel. Şimdi önce buranın meşhur bir binanın tepesinde havuzu falan varmış. Oraya göstereyim size. Ondan sonra da artık Singapur'daki ilk günümüzü başlatabiliriz. Çok düzenli ya gerçekten. Pırıl pırıl yani. Bugün bir çöp arayacağım. Bakalım yolda çöp bulabilecek miyiz? Tık tık tık. Vay. Hadi canım. Oo, manzarayı kes. What the fuck? Bakın, meşhur Marina Sands Bay Oteli hemen şuradaymış. Çok yakınmışım. Bütün her şey zaten şu bölgede, yürüme mesafesinde. Böyle bir yer çıktı. İyi, hava güzel. Öyle çok aşırı sıcak ve nem yok. Buranın güzel bir zamanına geldi. Aynı Tayland gibi çünkü. Ocak, Şubat, Mart en güzel dönemleri. Hava en azından nemsiz. Şu ana kadar ağaç olmayan yolda da dün herhangi bir yol kenarı görmedim. Her yerin ortasına orman kurmuşlar. O kadar enteresan binalar göreceğiz ki, yani ben hatırlıyorum, dünyada gördüğüm en güzel şehir planlaması, en güzel binalar ve en iyi dekore edilmiş binalar Singapur'daydı. O yüzden o binaları gördükçe de sizlere göstermek istiyorum. Bina nasıl yapılır, en azından ilham olsun. Ama şimdi çok açım. 16 saattir bir şey yemedim. Bak şimdi nereye yemek yemeye götüreceğim sizi. Bir sürü bisikletli insan gördüm. Herkes bisiklete, otobüse, yani toplu taşımaya biniyor. Dün anlattığım gibi size. Sebebi de belli. Allah'ım şuranın temizliğine bak ya. Yeşil olmayan bina görmüyorum şu ana kadar. İlla bir yerine, kıyısına, köşesine bir ağaç dikmişler. Mesela üst geçide bile ağaç dikmişler, görüyorsunuz. Muhteşem, muhteşem. Yani ben buraya 3. kez gelişim. Bundan yıllar önce ilk geldiğimde, o zaman Big Four şirketlerinde çalışıyordum. Finansal danışmanlık işleri yapıyordum. Burada ofisleri de vardı. 150 küsur ülkede ofisleri var zaten. Dedim ben burada yaşarım ya. Yani o kadar bayılmıştım. Şimdiki ilk izlenimlerim yine aynı. Işıklarda bekliyorum. Şimdi size bir Singapur yasağı söyleyeyim. Eğer karşıdan karşıya sadece bu ışıklardan değil de kafama göre şuradan geçersem cezası var.
Çünkü burası yasaklar ülkesi aslında aynı zamanda. Yasaklar demeyeyim de disiplin ülkesi diyeyim. Bu kadar küçük bir alanda bu kadar insanı zapt etmek için böyle düzenlemeler yapmak zorunda kalmışlar. Çok güzel bir yere geldim. Burada Çin mahallesi, Müslüman mahallesi ve Hint mahallesi var. Onlardan bir tanesi. Hemen aşağıda bakın camiyi görüyorsunuz. Burası böyle daha yatay mimarinin olduğu, böyle 2-3 katlı evlerin olduğu bir yer. Ve burada bir Türk restoranı var. Abi sen 10.000 kilometre ileriye, dünyanın en pahalı ülkesine nasıl gelip Türk restoranı açtın? Helal olsun. Bir gelmişken bakayım. I'm coming from Turkey, that's why... Türkiye mi? Türk'üm, sen? Eyvallah. Türk müsün? İskenderun, Hatay. Öyle mi? Eyvallah. Aa, YouTube videosu yapıyordum. Vay vay vay. Abi neler ya neler. Abi çorba var mı ya? Efendim abi? Çorba var mı? Çorba? Ben daha geç sabah geldim. Kahvaltı yapmam, canım çorba çekti ya. Aa, lavaşa kadar yapıyorsun. Of course abi. Sizin mi burası? Abi nasıl geldin kurdun burada Singapur'da bunu ya, bu kadar pahalı bir ülkede? Okay, you can continue in English. I can translate it later on. I mean, I born and raised in Singapore. Oh, seriously? But Oh, really? my name is Abdul Karim Zorlu. Deniz. Deniz. Nice to meet you, brother. Wow, your father or mother Turkish? Turkish. Father Turkish. Mother Singapore. Yeah. Oh, really? Yeah. But you have been to Turkey? Of course. And Have to, brother. Yeah. I see, I see. Okay, I don't want to take your time. I will No just problem, brother. take a Anytime. table. Feel free. If you have time, we can chat. You wanna say it, yeah? Yeah, please. Abi çok enteresan hikaye. This is the first time I have seen a person, father Turkish, Oh, mother well, Singapore. you're gonna see a lot here. Oh, really? Yeah, that's Maybe a I'm lot. gonna be the next one, huh? Here we go. Waiting for you in the queue. Ay, why not? Okay, I'm taking a seat. Video çekerken ne kadar enteresan bir hikaye denk geldi, fark ettiniz mi? Yani Singapur'a gel, böyle bir hikayeye şahit ol. Abim gelmiş burada Singapurlu biriyle evlenmiş. Çocuğuna da Kapadokya diye restoran açmış. Adam gelmiş bugün humus satıyor, şakşuka satıyor, acılı ezme satıyor. Ve her şeyi var yani, yapraklı olmasından, pidesinden. Diyeceksiniz Singapur'a geldim bunu mu yiyorsun? Abi açım, sabah kahvaltıda böyle artık sandviç ve yemekten sıkıldım. Saçma sapan böyle yemekler yemekten sıkıldım. İnsanın canı böyle bir sıcak çorba çekiyor, ne bileyim. Zeytin peynir zaten yok, onu artık bıraktım da. Zaten size çok güzel restoranlar göstereceğim yani, dünya standartlarında da göstereceğim. Hazır bunu bulmuşken yiyeyim dedim. Fiyatları da valla tabaklar genelde 20-25 dolardan başlıyor. Yani Singapur dolarından. Burada göreceğiniz dolar işareti böyle S işte üstünde ve altında birer çizgi, o Singapur doları, Amerikan doları değil ve Amerikan dolarına nazaran %30 daha değersiz bir paraları var. Hayatımda hiç bu kadar katı mercimek çorbası içmedim. Daha çok tereyağı kullanmışlar. Yani tereyağından dolayı tadı biraz bastırılmış. Bakalım yiyeceğiz artık. Şöyle bir lavaş söyledim. Bu da üzerinde tereyağı var yine. İyi, tereyağı kullanıyorlar en azından. Palmiye yağından kurtulduk. Bu şekilde yenebilir. Bir tane de su söyledim. 20 dolar. Vallahi bu mercimeği sonra bir yerde oturur konuşuruz. Şuna 15 Amerikan doları ödedim yaklaşık olarak ve çok enteresan bir şey gördüm, size göstermek istiyorum. Bakın, sound barrier yazıyor, gördünüz mü? Burada bir şu an inşaat devam ediyor. Etrafa gürültü gitmesin diye şöyle bir sistem kurmuşlar. Bariyer sistemi. Böylece dışarıya rahatsızlığı azaltmaya çalışmışlar. Bunu ilk defa gördüm. Muhtemelen başka yerlerde vardır elbette ama dikkatimi hiç çekmemişti. Adamların işte küçük bir yerde yaşadığı için birbirlerine olan saygıya verdikleri değere bakın. Burası bir Arap mahallesi. Gördüğünüz üzere camide şu an ezan da okunuyor. Böyle minimal bir mahalle gibi bir tek katlı, iki katlı binalar var. Daha çok restoranlar, kafelerin olduğu bir bölge. Bunun hemen ilerisinde Çin mahallesi. Bu da mı Türk restoranı? Ha, Lübnanmış. Burası Lübnan. Şurada da Lübnan restoranı var. Şurada Alaturka restoran var. Türk olduğunu düşünüyorum. Yani buralara 30 sene önce gelmişiz. Haberimiz yok. Güzelmiş ama beğendim burayı. Bu mahalleyi çok beğendim. Tertemiz ve bu sanırım gördüğüm 5. ya da 6. Türk restoranı. Ayasofya mesela bu da.
Lan var ya eskiden bunların hiçbiri yoktu ya diye hatırlıyorum yani birçok ülkede. Şimdi her yerdeyiz. O kadar mutlu oluyorum ki. Bu coğrafyanın standart mimarilerinden bir camiyi görüyorsunuz. Adı da Masjid Sultan. Buradaki Arap mahallesini geziyorum. Daha çok böyle halı satıyorlar. Ama azıcık abim herhalde hanımla kavgalı. O yüzden bana ters ters baktı. Böyle dükkanlar var küçük küçük. Her şey çok küçük zaten. Yani benim kaldığım otel bile 17 metrekare. Şimdi Hint mahallesine. Zaten caddenin de ismi bakın Arap Street diye geçiyor. Buradan böyle şimdi oğlum yine Türk kebabı var bak karşıda. Vay be. Bu kadar yan yana bu kadar çok Türk restoranı bu coğrafyada bulamazsınız normalde. Sigara içmek. Bakın arkamda çatır çatır içiyorlar. Gördüğünüz üzere insanlar. Ve burada mesela hiç sigara içme uyarısı görmedim. Demek ki bu da bir şehir efsanesiymiş. Bak şu solumdaki, ben böyle insanlarla konuşurken çekmeyi sevmiyorum da o an hani böyle rahatsızlık vermek istemiyorum. O abi mesela burada doğmuş büyümüş, Müslümandı, Grab yapıyormuş. Diyor burası çok pahalı diyor, nasıl gezebiliyorsun Türk olarak? Dedim biz babadan yani şeyi çok sıcakkanlılar. İnsanlar böyle seni tanımasalar da hem bakışlarıyla hem selamlarıyla ilk izlenimlerim 10 numaralar. Çok kibarlar, çok saygılılar, çok mütevazılar aynı zamanda. Her yerde bir sıra var. Bak burada da var. Az önce de bir sürü yerde sıra gördüm. Ama bir nüfus yoğunluğu hissetmiyorsun. Yani sakin bak yine de her şeye rağmen. Burası İzmir'in 20'de biri. Ama nüfusu 6 milyon. Yani buna rağmen o kaos asla görmüyorsun. Ve çok düzenli, pırıl pırıl bir ülke kurmuşlar. Zaten dünyada şu ana kadar sonradan böyle sistematik olarak kurulan en iyi ülke olarak biliniyor. Ve şu ana kadar gördüğüm daha çok alt işlerde bakın Hintliler, göçmenler çalıştırılıyor. Daha bir tane Çinli görmedim. Böyle markette çalışan ya da inşaatta çalışan hep göçmenler var. Bir şey daha dikkatimi çekti. Bakın şu binalarda hep böyle numaralandırma yapmışlar. Bak T600. bina, 634, 642 diye gidiyor. Böyle muhtemelen bunlar hep devletin inşa ettiği, halk için inşa ettiği binalar. Hatta akşam dün ilk buraya gelirken beni taksici getirdiğinde şey demişti, hatırlıyor musun? Bir süre yaşayabiliyorsun. Sonra devlet sana diyor ki buradan çıkacaksın. Buraya ya başkası gelecek ya bu binayı yıkacağız, daha da yükseğini yapacağız diyorlar. Ama sonuçta devlet sana bu konuda destek oluyormuş. Singapur vatandaşlarının böyle bir hakkı varmış. Muhtemelen işte devletin yaptığı konutlar da bunlar. Eğer Singapur'da buraya işerseniz, çişinizi yaparsanız, yere çöp atarsanız, yeme içme yaparsanız sokak ortasında ya da uygunsuz hareket işte yatış matış yaparsanız $1000 cezası var. Gördünüz. Böyle uyarıları her yerde görmeye başladık. İşte Hint mahallesine geldim. Kokular değişti. Böyle fasulyeli şeyler, bol baharatlı kızartmalı yemekler satan dükkanlar var. Şimdi onların mahallesini geziyorum. Gördüğüm en temiz Hint mahallesi. Onları da adapte etmişler. Yani çünkü Hintliler pis mahalleleriyle daha nam saldığı için buralarda pek bir şey yok. İnsan bu arada hani Singapur deyince sanki her yer çok lüks. Sanki herkes aşırı zengin gibi düşünüyor değil mi? Ben işte size o yüzden biraz böyle arka mahallelerinden geziye başlayalım, görün istedim. Çünkü hemen gidip de Marina Sands Bay Oteli ya da işte o Orchard Road'daki mağazaları çekseydim yani Singapur halkınız daha farklı olurdu. Burası birazcık daha Singapur'un diğer yüzü gibi düşünebilirsiniz. Daha çok böyle gelir konusunda
alt kesimin yaşadığı bölgeler. Bir Hint sarrafına girdim. Şuraya bakın. Hintliler ve bitmek bilmeyen altın hastalıkları. En kalabalık yer buraydı. Demek ki burada da yatırım için bayağı seviyorlar altın işini. Şuraya bak. Bunlar orijinal mi bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Çarşı, pazar, Singapur'un diğer yüzünü görelim bakalım. Arkamda Sri Veeramakaliam tapınağı var. Hindu tapınağı. Nasıl ki az önce camileri gösterdim, şimdi de tapınağı gösteriyorum size. Burası da onların en turistik, en değerli, en kutsal inşa ettikleri Singapur ülkesindeki tapınaklarından bir tanesi. Şimdi içeri girip gezeceğim. Böyle gittiğiniz yerlerde bilgilendirici tabelalar da koymuşlar. Çok güzel olmuş. 1800'lü yıllardan beri gelen bir gelenekleriymiş bu. İçeride yine standart Hindu inancının detaylarını ve değerlerini görebildiğiniz bir nokta. Şöyle bir tezgahların olduğu yer buldum. Çoğu şeyde fiyat yazmıyor. Gerçi şunda yazıyormuştur, göstereyim. Abi şu kadarcık karpuz 3.40. Şu kadarla ya. Yani 100 gram mı desem şuna. 3.80'e narın açılmış halini satıyorlar. Kiviler, mangolar, muzlar, ne ararsanız var aslında. Ama tabii ki burada hiçbir şey üretilmediği için pahalı. Bu gördüğünüz neredeyse her şey dünyanın dört bir yanından ithal ediliyor. Öyle ki Singapur'un kendi suyu dahi yok. İçme suyunu Malezya'dan alıyor, biliyor musunuz? Bu dinlerin hepsi yan yana. Bak şu fil başlı Ganesha, bu da Buda. Hinduizm, Budizm. Saygıları var yani. Dinler konusunda artık o dini kavgaları aşmışlar. Özellikle 1950'lerde Malezya'ya bağlıydı burası. İngiltere gelip diyor ki kardeş diyor, biz diyor burayı ticaret merkezi yapacağız. Tamam diyorlar Malezyalılar da. O zamanın Malezya Başbakanı İngiltere'ye tam gideceği zamanlarda Malezya'yla, yani burası da Malezya'ya bağlı olduğu için halk arasında bir çatışma çıkıyor. Diyor ki bu böyle olmayacak. Singapur'da ayrılmak istemiyor o zamanlar. Biz diyor Singapur'u istemiyoruz diyor. Atıyoruz diyor. Sonra Singapur'u İngilizlerin desteğiyle ayırıyorlar abi. Ondan sonra burada kalan halk, Singapur halkı bir sabah uyandıklarında radyodan artık ülke olduklarını öğreniyorlar. Akabinde de işte burada bu adada yaşayanlar, aslında burası bir kıyıdan ayrı bir, ana karadan ayrı bir nokta ve Asya'nın en güneyindeyiz şu anda. Bir sabah uyandıklarında işte Hintlisi, Çinlisi, Malayı Singapur ülkesinin vatandaşı oluyor. Ama tabii ki bütün hikayeyi yaratanlar dünyanın her yerinde olduğu gibi güneş batmayan ülke İngiltere. İngiltere paranın olduğu yeri ne yapar ne eder kalkındırır. Fransızlar da canını alır. Dünyanın neredeyse her yerinde bunun örneklerini görebiliyorsunuz. Ama Singapur'daki birazcık daha insani şekilde yapılmış sistematik bir ülke olmuş. Böyle bir mahalleye geldim. Burada üniversiteler falan var daha çok. Yani kayda değer turistik size anlatabileceğim bir şey yok. Ben kendi kendime dolaşıyorum şu an. Gökdelenlerin içinde kayboldum zaten. Yani hava, adam çektiğimi gördü, selam veriyor. Herkes çok pozitif. Gökdelenlerin içinde kayboldum. Ama yani farklı bir tecrübe. En azından Tayland gibi kokmuyor. Yani kanalizasyon kokusunu unutmaya başladım artık. Bilinçaltımdan silinmeye başladı. Tayland'da en büyük sıkıntılardan biriydi bu. Böyle insanların yanından geçerken hep kendime şunu söylüyorum. Düşünsene, belki ben o kişinin yerinde doğabilirdim. Ya da Afrika'da ya da Latin Amerika'da diye bir empati yapıyorum. O zaman dünya daha güzel hissettiriyor, biliyor musunuz? Daha iyi anlıyorsunuz insanları ve insanlığı. Burası ise Çin mahallesinin girişinin olduğu yer. Böyle bir festival ortamı kurmuşlar. Yine Çince yazılar var ama pek anlamadım. Şöyle bir pazarın içinden dolaşalım. Sanki ben burayı daha önceden gezdim. Öyle hissediyorum. Çinlilerin de şu kırmızı hastalığı. Asıl en kalabalık yer burası. Tabii en yoğun nüfus Çin nüfusu. Ve en iyi ticareti de bütün bu coğrafyanın
kralı onlar aslında. En çok ticareti yapan topluluk Çinliler arkadaşlar. Çin dediğiniz ülke daha 2000'li yıllara kadar kapalı bir kutuyken bugün dünyanın en büyük ekonomisi olmak üzere ve dünyanın her yerinde Çin ürünü, Çinli ticaret yapan insanlar görüyorsunuz ve 1.6 milyar nüfusun 100 milyarını aşırı zengin ettiler. 1.5 milyarı yoksulluk içinde yaşıyor. O yüzden bir gün böyle Çin'e de daha önce ben gittim 2011'de falan. Böyle bir vize alıp değişen Çin'i görmek istiyorum önümüzdeki günlerde. Çaktırmadan bakıyorlar, çok hoşuma gidiyor böyle utanarak. Allah'ım, 100 gramı 3 dolarsa kilosu 30 dolar. Yani 1 kilo kiraz 1000 TL. Bu kadar pahalısını görmemiştim ha. Burası da Çinlilerin Kwan Imtong Hutcho tapınağı. Oo, içerisi güzelmiş. Gel girelim. Yani içeride böyle ejderhaya benzeyen şekiller var. Onlara dua ediyorlar gözlerini kapatıp. İşte tütsüleri yakıyorlar. Çok büyük. Camın arkasında böyle heykeller vardı. Hatta bir tane sakallıydı. Tao olabilir muhtemelen o. Ben bu Çin'deki dinleri çok iyi bilmiyorum. Ona böyle bakıp böyle içleri geçerce dua ediyorlardı ve yine aynı zamanda donations yani bağış atıyorlar. Bu din konuları çok karışık konular. O yüzden çok fazla yorum yapmak istemiyorum. İnanç, inananlar için muhteşem bir şey. Her inanana başka inançlara zararı olmadığı müddetçe saygımız sonsuz. Hemen 100 metre ilerisinde de bir Hindu tapınağı beni karşıladı. Zaten bakın aralarında sadece 50 metre var, görüyorsunuz. Bak size enteresan bir şey söyleyeyim. Bu insanların hepsi az önce o Çin tapınağında dua ettiler. Şimdi de buraya gelip burada dua ediyorlar. Ana, bunu ilk defa görüyorum ha. Yani Hindu ile Çin inançları tamamen bambaşka ama iki tapınakta da gelip dua etmek. Bunu yazın bir kenara. Buradan enteresan bir şey çıkacak. Bunu araştırmam lazım. Çok güzel bir kahve buldum. Oh. Şöyle bir kahve söyledim. Bu kahve sadece 5 Singapur doları yani 4,5 Amerikan dolarına falan geliyor. Yani bu kadar pahalı bir ülkede uygun yani. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum fiyatlar ama. Kız önümde çok güzel demledi kahveyi. Harbi güzelmiş. Şimdi burada biraz dinleneceğim. Zaten bayağı da dolu bir bölüm oldu. Bundan sonra size buranın bir başka yüzünü daha anlatacağım. Eğer gidebilirsem oraya. Onu ayrı bölüm yaparım ama. Şimdi kahvemi içerim. Birazdan gün batımını izlemeye doğru böyle deniz kıyısına doğru yürürüz. Akabinde bakarız orada neler var. Ama kahve çok güzeldi bu arada. Gezmeyi çok seviyorum ya. Abicim kaldırımda mı yürüyorum, parkta mı? Şuraya bakın. Bambular, envai çeşit bitkiler ve hepsi de capcanlı. Koruyabilmişler. Şöyle aşağıya doğru yürümeye başladım. Enteresan binalar görürsem göstermeye devam edeceğim. Ama hava çok güzel oldu biliyor musunuz? Yani buraya gerçekten yazın değil kışın gelmek lazımmış. Yani havanın o nemi hiç yok desem yeridir. Abi şu bitkiye bakın, gezgin ağacı mesela bu. Dünyanın dört bir yanında gördüm ama bu kadar güzelini ilk defa görüyorum. Bu kadar yükseğini ve bu kadar iyi korunmuşunu. Keza şuralarda da var. Yani inanılır gibi değil. Avatar filminin içinde gibi hissediyorsun. Her gezdiğin yerde bir enteresan bitki, enteresan korunmuş. Kaldırımlar desem yeridir. Bak şurası bir kaldırım ya. Ya da şurası. Şu insanların köpeklerinin bebek arabası var. Kadın köpeği bebek arabasından indirdi. Köpeğin aylık masrafı benim dünya turu masrafımdan daha fazla olabilir. Gökdelenlerin daha da çoğaldığı bir mahalleye geldim. Ha geçiyoruz. Şuraya bak ya. Bundan Türkiye'de de varmış bu arada bu ağaçlardan. Bunu Kolombiya gezimde falan anlatmıştım. Bayağı söyleyen yazan olmuştu. Böyle yakından da bir çekeyim. Çok hayran kaldım gerçekten. Muhteşem ya. Bahsettiğim toplu taşıma.
araçlarından otobüslerin olduğu bir durağı görüyorsunuz. Bakın tıklım tıklım. Yani işte insanlar böyle yaşıyor. Herkesin Ferrari'si, Range Rover'ı yok Singapur'da. Bir de şu an iş çıkış saati bayağı yoğun. Ama yoğun olsa bile bu kadar nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bir yer için oldukça sakin. Hem trafik hem kalabalık anlamında. Şuraya bakın abi. Bir tane çöp yok. Gerçekten rüya gibi bir yer yapmışlar. Ya dedim şu bina ne? Marina Sands Bay Oteli'ymiş. Benim hatta kalmayı bir gece kalayım da ulan videosunu yapayım bari dediğim yer ama gecelik 800 euroydu. O yüzden ertelemiştim. Hani uzaktan böyleyse yakından nasıl bir tepki vereceğim merak ediyorum. Oraya doğru yürüyorum. Çok da güzel bir hava oldu. Şimdi tam böyle gökdelenlerin çok yoğun olduğu bir yere geldim. Ulan bu artık ayıp ama şu yola bak ya. Şaka gibi. Orman mısın, yol musun? İnanamıyorum. Rüya gibi bir detay görüyorsunuz şu anda. Şimdi Merlion ve Marina Bay Sands'e doğru gidiyorum. Çılgın yerler. Artık buna alıştık. Açıklamaya bu geziyle ilgili otel konaklama bölgeleri, gezilecek yerler ve web siteme dair, web sitemde çünkü Singapur yazıları var. Onların linklerini de koyacağım. Eğer olur da bir gün Singapur'a gelirseniz açıklamayı okumadan asla plan yapmayın. Bu çünkü daha 1. bölümü Singapur'un. O 4 bölümün yazı ve öneri halini açıklamada bulabilirsiniz. Şimdi de bir alt geçit göstereceğim size. Buradan alt geçitten karşıya geçeceğiz. En turistik bölgesine geldim. Alt geçitte bile gençler bakın bir parkur kurmuşlar. Kayıyorlar. Çünkü burası şu an buz gibi. Klimalar felaket soğutmuş. Böyle rahat rahat serin serin keyif yapıyor. Singapurlu gençler. Allah'ım çıktığım yere bak. Ormana çıktım sandım. Ama burası en turistik yerleri. Bakın bir yanda da gökdelenler var. Şöyle gidelim bakalım. Abicim bu otel çok başka bir segmentte. Yani çıkabilirsem sonraki bölümlerde tepesindeki havuza çıkıp parasını da ödeyip 225 dolar diye gördüm internette. Çıkıp oradan size video yapmak ister. Gönül neler istiyor ama param kısıtlı. Artık para harcamaktan yoruldum. Ve şu anda Marina Sands bölgesi. Buranın adı Marina Bay diye geçiyor. Ve çok hani Singapur'un bütün tanıtımlarında gördüğünüz yer aslında burası. Bu körfez yani. Arkamda gördüğünüz heykel Merlion heykeli. Sizin için uzaktan baktığınızda pek değerli olmayabilir. 8 metre yüksekliğinde ne var yani dünyanın her yerinde heykel gördük diyebilirsiniz. Ama bu Singapur için çok kıymetli ve değerli bir heykel. Singapur'un çok önemli bir başbakanı var. Lee Kuan Yew. Singapur'un Singapur olmasını sağlayan, Malezya'dan ayrıldıktan sonraki bütün süreçte en önemli kararları veren ve buranın gerçekten şehir devleti olmasını sağlayan önemli bir lider. Ve 1970'li yıllarda yaptıkları ülkenin ilk adımını atarken en önemli heykel de arkamdaki Merlion heykeli. Başı aslanı, gövdesi de balığı sembolize ediyor. Niye balığı? Çünkü burası bir balıkçı kentiymiş zamanında. Peki başı neden aslanı temsil ediyor? Çünkü burası Sanskritçe'de Singapuriya, yani aslan şehri demek. O yüzden başı aslanı, gövdesi de balığı sembolize etsin demişler ve bir taraftan da böyle ağzımdan su fışkırtarak Marina Bay, yani Marina Körfezi'ne doğru ülkenin en önemli sembollerinden bir tanesini konumlandırmışlar. Velhasıl kelam hanımlar beyler, benden şimdilik bu kadar. Bu bölümde size bu ülkeye nasıl geldiğimi ve Singapur hakkında ilk günkü izlenimlerimi aktardım. Pek tabii ki en az 2-3 bölüm daha yapıp ülkenin gerçek yüzünü, ülkenin nasıl bu hale geldiğini daha detaylı bölümlerde aktaracağım. Hatta bugün günlerden cumartesi. Umarım bir sonraki bölümde sizlere Singapur'daki gece hayatını da anlatmak istiyorum. Bayağı güzel bir bölüm düşünüyorum. Kafamda var. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine açıklamada her şeyi sizlere aktaracağım. Oradan bakarsınız.
Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız dünya turumdan daha Japonya, Filipinler, Endonezya, Amerika, Meksika gibi birçok ülkeden böyle bölümleri izleyebilirsiniz. Şimdilik Singapur'dan selamlar.